Eh, selaouit, daoust ha gouzout a rit e c'hell ar prezidant pouezañ war un bonton ispisial. Ya, ar gur zo ganit. E war ar seblant e chomfe azal a-dreñv ar blanedenn pa vez pouezet warnañ. Gwir eo, met n'eo ket posupl. Petra c'hoarvezfe d'ho soñj ma paouezfec'h bet da dreiñ? Eh, marteze kaset e vefemp ouzh ar voger a-daol-trumm. Ar binviji a droio da foll. Now, Lila, could you remind us of what we said concerning Louisiana the other day? What... Desket e vefe ar yezhoù e-maez. So Louis Armstrong was a kaner a-feson, but petra c'hoarvez in his classroom? Mesket e vefe dourennoù dañjerus. Mab-den a vo treuzfeurmet. Petra en deus evet ar skolajidi hiziv te e-barzh da glas? Daoust hag e vo peskfred evit ar pred ? Petra 'z aio en tu kontrol ? Soñjit 'ta, ar bed a drofe da sot. Dibosupl ! Deuit ! Diouzhtu, keloù prim war Breizh TV. Ar prezidant a zo o vont da bouezañ.